ауылында емес. Мұнда да жоқ. Қайда жоғалып кеттің сен? Сондай алыста келгенде? Қайдасың сен? Қайдасың сен? Сәске! Сакура. Саски, Наруто, так ішешің де болмаған. Сен басынан бастап жалғыз болғансың. Енді мен туралы не білем деп тұрсың, ә? Бәрін жоғалту қандай ауыр екенін білмейсің. Мен әке-шеше туыс дегенді ешқашан білмегенмін. Неге мен үшін сондай алысқа келді? Мен әйтеуір осы байланысты орнаттым. Сол үшін мен сені тоқтатамын. Мен бұл байланысты үзе саламын. Неге сол кезде өлтіре салмадың? Осылай ма байланысты үзгенің? Сенімен байланысты үзе алмағаным емес. Сен тура мені күнде иманға көш Шарингенді қолданалар еді. Сен өлтіруге міндеттісің, жан досыңды. Оның айтқанымен күшке ие болу менің ашуымды келтірді. Сен Хокаге болу арманың бар еді ғой. Мені қолауға жіберген уақытыңды жаттығуға жібермедің бе? Үшін сен өміріңді жоғалтасың. Менің тілегім бойынша. Өзінің бір досын сақтай алмаған бала қайдағы бір Хокаге болады? Наруто, көрсетпедің бе оған біздің күшімізді? Неге қобалжып тұрсың? Саған менің күшім керек емес пе? Енді, неге сен өлтіргің келіп тұр? Сенің білгенің жөн, бәрін өзің істей алмайсың. Мөрді сындырып таста, сонда мен саған бар күшімді беремін. Қалай сен? Енді көріп тұрмын, сенің белгісіз күшің осы ғой. Кім ойлапты сенің ішіңде мынандай барын? Очихасың ғой сен, қалай өсіп кетіпсің? Мені Нарутоның ішінде көре алғаның құсқымды келтіретін Шаринган, қарғысатқан кланның күші ғой. Сенің Шарингенді көріп тұрғаның бірінші емес қой. Киюбе деген сен емес пе? Көзқарас, менікінде қаһарлы чакра тура Учихама дара. Ондай адамыңды мен білмеймін. Видеоны соңына дейін қарағандар, сендерге менің өте маңызды үлкен бір өтінішім бар. Менің видеомды, әр видеоны 1000-нан аса адам қарайды. Егер әрбір сол 1000 адамның әрқайсысы маған 100 ақ теңгеден көмектерін жіберіп тұрса, мен солардың арқасында өзімнің бір айлығымды шығарып аламын. Енді менің өтінішім, әрқайсың барынша 100 ақ теңгеден лақтырсаңдар маған. Сонда мен ешқандай қиындықсыз, ешқандай проблемасыз 24 сағатымның бәрін осы арнаға аударуға, дыбыстауға, дауыстауға арнай алатын едім. Үлкен өтінішім, және әрбір донаттың астында, яғни әрбір көмектерінің астына міндетті түрде нені аударсам, соны жазсаңдар. Ең көп жазылған аниме, мультфильм, кино міндетті түрде аударылады.